arah kiblat. Lawét jinoe ka le alat canggih, geutanyoe pih ka bingong. Alat canggih nyan nyang peugöt Jepang. Nyang program Jepang. Lakée HP jih nyan. Nyang dalam kitab, nyang yakin kiblat nyang deuh ngon mata ulée. Teuntée di dalam Masjidil Haram. Jinoe pun lôn kalon, dalam Masjidil Haram na teumpat nyang hana deuh lé. Antara laén, geutanyoe ka lheueh tawaf keuneuk sa'i. Geuyue dong ilée bak Bukét Safa, bak gaki Bukét Safa, menghadap keu Ka'bah, baca doa. Rab-rab han deuh lé, le that ramé ka perluasan masjid, ka padub. Surah yakin kiblat deuh kalon Ka'bah ngon mata ulée. Meunyoe hana deuh kalon Ka'bah ngon mata ulée, mandum zan. Boh dalam Masjidil Haram, ka padub hana deuh zan. Ho tazan Ka'bah, seumayang laju. Han tatuho zan, tanyong bak gob. Gob nyan hai tuho, tanyong bak po laén lom. Ka tatuho na zan lam até, seumayang laju. Sehingga peuet rakaat seumayang, peuet ho zan Ka'bah, sah seumayang. Sidroe ureuëng seumayang leuhô bak rantô. Geupike-pike keunan kiblat, seumayang ju. Lheueh saboh rakaat ka mubah keudeh. Saboh rakaat teuk keudeh, saboh rakaat teuk keudeh, sah seumayang. Jadi, jinoe na alat nyang canggih, namun tidak menghasilkan yakin. Nyoe neumat saboh ilée. Nyang yakin beudeuh kiblat ngon mata ulée. Teukeudi jibuka laptop. Hana tu'oh ipeugah inan iteubiet mirah, tret, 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 nyoe Al-Falah, tret, tret, tret. Nyan kan timang ngon Ka'bah. Ipeungeut nyan, Bu. Nyan gamba Ka'bah. Nyan gamba Alfa. Mandum gamba. Nyang ureuëng, ureuëng nyan sagan nyang ureuëng. Nyang janji bunoe yakin kiblat deuh ngon mata ulée nyan kan. Dipeutunyok nyoe pat Al-Falah, keu gamba bak laptop. Iteubiet mirah, tret, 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 jak. Nyan kan timang ngon Ka'bah meunyoe keunan. Ngon lagée nyoe. Meunyoe timang meudeh, Masjidil Aqsa itée. Meunyoe tinggai bacut nyan baru timang ngon Ka'bah. Ci tanyong bak ureuëng peugah nyan, na yakin keudroe lé meunan, na keudroe. Leubeh gét nyan meunyoe patéh lôn. Bék na mita ureuëng untuk peuteupat Ka'bah. Ka'bah. Kiblat. Neuseumayang ho nyang kana mantong, neumeudoa bak Allah lagée bunoe. Keunan lôn peugah bunoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyang neuyue peubuet, ka lheueh lôn peubuet, nyang keuét, nyang ék lôn peubuet, lôn harab beu neuteurimong." Selesai masalah. Nyang lucu kan? Masjid Raya Hidayah. Lheueh nam ho kah? Awai ka keudeh. Oh. Nyoe keudeh, eh? Awai ka singoh uneun. Oh, nyan ka teupat lom. Karena ilôn lôn meunumpang, dayah meunumpang bak lampôh meuseujid, hana urusan. Ho nyang ipi gisa, lôn gisa keudroe. Meunyoe lam bilék, na tadroe lé ilôn ngon lôn lhôh cit, lôn buka ho itunyok keunan lôn seumayang. Watée lam meuseujid, ho nyang icu garéh. Watée icu garéh singét u barôh, ka geusingét. Hana trép tapi lé ho lôn muleuen ka timang lom. Alah soe peutimang. Hai pike sang. Teuseumeujid hana gali nyang lagée nyoe, ka taceu-ceu. Hai, na pakat lagée nyan ka? Bék that ngon urusan ata nyan, ata zan mandum nyan. Ata yakin. Meunyoe deuh ngon mata ulée nyan baru. Neutanyong bak ureuëng nyang teupat, na deuh neu Ka'bah, nak kuikot droe. Nyan bék beungéh ureuëng nyang na ileumé falak keu lôn. Karena di ureuëng awai kadang-kadang ngon kasyaf. Kasyaf deuh Ka'bah, deuh kalon Ka'bah ngon mata até, ngon nyan geupeudong meuseujid. Jadi, meunyoe na alat-alat ngon uko nyan, neuciba u Meuseujid Raya Banda Aceh. Dumnan rayeuk Meuseujid Raya Banda Aceh hana lom pernah terjadi ureuëng jak ukur arah kiblat. Na HP, na kompas dan sebagainya, neuci peuduek bak Meuseujid Raya Banda Aceh, ho itunyok. Meunyoe ka itunyok lagée nyan, berarti nyan beutôi kompas nyan, meunyoe itunyok laén hana beutôi. Karena nyoe ureuëng peugah ilôn hana ileumé teuntang nyan. Padub meter u yup, meunyoe na beunda logam ikheun, beusoe, nyan dipeungaruh kompas nyang tapeuduek inoe. Toe tameh, na beusoe dalam. Toe bintéh, na beusoe dalam. Payah tacari teumpat nyang trok meupadum meter u yup bék na beusoe, tapeuduek alat ngon ukoe ka kiblat. Baru murni, meuhan dipeungaruh. Digoyang keunoe, digoyang keudeh. Kadang bak saat tapeuduek alat nyan, ka itunyok inan, ui ya ka keu ui laju, padahai hana beutôi alat. Demikian.